chapri chapri no colour phulwi tongo. Ang onek jolijak mwnai Susma no. Teibo kaham jotono no, khe chwng haino hai sokphaijak kha chini destination no. Obo wngkha one and only SK Para. Tei chini kunu jaga kwrwi kha do. Joto jaga berai pikha. Rok ani mwkhang rogo nugwi mankha nai ko colour rok nangjak. Obo miya SBI ni bagwi colour twi phaimani, o colour no ang kisa yang side side phulwi naimani do, kintu satungo khe kisa kisa nukjago do, kintu bahano khe naigaidi bahai khe nangkha. Kagwi si kagri manliya yang bo atwi. Hai oboni bagwi bwkhwnai atwi khe se ma phaisio. Kagwi si kagri manliya. Oh, hai se. Kagwi si kagri manliya. Sorry. Tabuk khe teisa chwng colour pai twi phaikha. Eko. Takhe abo wngkha rangchakni colour. Teisa pore norok ani bwkhwnai no 1 lakh, 1 lakh khe phalma no. Aw. Kaisa bwkhwnai twngsa. Pura jot. Ang gwnangwi thani bwle. Ha? Ang gwnangwi thani bwle ang. Paisa hi paisa hoga. Yango wngkha tabuk chapri chapri no colour phulwi tongo, norok nugwi mankha na. Training ri phaijak bwla bo. Chapri ni training hwnkhe bo sai mano ta bahai khe colour rikhe bahai wngo. Tei kaisa kok ang bono swngna muchungo, yang naila. Bwrwi, bwrwi naithok bai thokaijakmani bahai nang hai khe saka de. Wngo abo hai normal bwkhwnai wngya ta. Tamo sase si chuno phungo. Ang ba bwrwi naithok hinwi se paimani. Bahai khe bo ano thokai ri rikha ba hin sao. Joini bagwi ang belai no dukho. Bo je colour phulwi satungo ramprai tongma tongo. Sarigo bahai khe nogo thana sumano. Tei kunu ya na? Tei kunu ya. Ani bul wngkha. O dino ang nini oro naisik rajak nangmani. Ani chaliya. Ini, hai phano ang tei rasa raliya. Nimai khasujak bara sasa khaiba sijakya. O jang tul lai phak khai diba. Wow. Nimai nai gede akon khamsujak bara tete khaiba. Aro slabya hinkhe. Ani jata makan khabo. Chama, chama. Borok chikon chikon mwchang lak da? Aw. Mare singke, mare bai iyo singke, yar singke borok. Oh, kiching. Mare kiching. Mare kiching. Kati master ta hani ri ano. Office, office, office. Uda, uda. Ei, ei, ei. Ai, sum thana. No, bo. E kati master ta hani ri sano ro. Cutting master khe tong aro ati khe nai tong hana. Mane bo chajak kha ta nono. Dil se. Lupcha tong pho. Obo khe sobo. Obo da? Nini BF da? Andali. Oh, UB baba se bolo sa. ऐसा मत देखो, प्यार हो जाएगा। Ini dress kan, dress kan di. Akhe sabo? Ang kha cameraman. Oh, tini director kwrwi. Tini director kwrwi bare chwng tini shooting khainai tonglaio. Ang cameraman jibono mangnai hinwi ang uansukmaya. Wow. Mane cherni phaisa simi ang dream tongmani ekjon cameraman wngnai. Finally tini wngkha ta. Yes. Ang onek khusi. Nadi kintu ang sa neta wani parlor yakarwi nini dolo rwchana hinwi phaio. Nini amang rijago khe. Nini amang rijago. UB nagin pai thokai jagwi chocolate kaisa 50 teki note nokol kaisa manwi. Tei ko obo chwra rok thungjanai tomo jat sido obo saimanliya obo mano. Iko o packet. Iko, o nagini packet chawi UB obo rok mano. Joto try khai pika, naigena. Ei, tamo dasa nwng obo. हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। Nwng ta pen pai khe pocket 12,000 pai do. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hinkhe oro ni shoot rok pai pai kha tabuk hinkhe chwng mondir ni shoot nanai. O swkango chwng nana hin tongmani obo nai miyang mani oboni. Bai tabuk yang o waisa boro Anamika bai Abir kaijakmani scene nalaiya de chwng o jaga o thangwi shoot khailainai. Bini shoot nanai ta o. Iko guys, bo rwngkha. Chwngno gada rwngya. Pungo hai da? Ayu. Nai ko watwi. Oro thani se kwsai tong sio chwng. Tabuk khe UB dagari tongo. Phungo mai chamani, obo mai hojom khai pika bo. Kakha. I am to dorai. SP tong hobli na. Oi, sorry, SP o chwng thangbaikha. To chwng tabuk sokphaikha o mondir o, tini se bisingni nazara norokno phunuk sinai do iko. O waisa photo baire ni sini se phunugwi thango. Wngkha Longtrai mondir, mane Shiv mondir. Tei obo onek sap sutra, norok nugwi mankha na. Obo Kumarghat ni sai kisa sap sutra tongo. Obo sa Kumarghat thaya diba? Ani chikon sakul bai de ano amswk khe hai khlai nwng. Ang ba sak sak bo change khaijak bwla. Haiphano tangwi ano amtwi hai khlai. Line pain kwrwi, kuno kwrwi. Acting kharap ang life nukya kho. Kapdi ba emotional wngdi ba, mane Susma. Mane to phano khorango kaisa, mane o kapmani emotional kaisa kwrwi da chini, obo tong ridi ta. Ang khe yango yakumo, bini yakumo kisi ma sibiri ma rio. Thampu baksa mani bagwi. Thampu barjak hwnkhe thaching simi thampu barjagwi tongo. Thampu chikon chikon oro mar mar khe phaio pura. Kap siri kap, kap siri kapwi maya wng tongkha bo. Buphuru phaimani di sarik no nai tongkha pura. Ang onek jolijak mwnai Susma no. Bo sititwi o chwla rok no laijagwi bo kaham khaiya. Ang amtwi khe chajakya wngo. Iko thampui warwi ang oro no iko. Pura thampui warwi kwchak kwchak. Teng teng gele ekdom tabuk kosong khe nukjaknai. Kuphur kaisa nukjaknai iko nukha. Yang kisa poma hai mo. Iko oro phai kosong khe nukjago. Kosom sini kosom khe nukjak sini ble. Yumi kisa kisa phurgo mane bisiya. Kisa. Ni sila kan kisa phurta. Ano pui sini mane kisa phur. Norok borno real nai nai di gana gana. Tongphuru. Aphuru se kha sinai. Kha sinai pho. Aphuru se sinai, guys. Aphuru nuknai se. Oh, aphuru se nuknai. The next day. Ba. O tin to cutting master bo kona tong rwsa. O bwkhwnai o tei kaisa colour red khai gorgeous nang tongsu. Sakni sabo tamo se. Belai kheno kolom kha, mane abo sana motoliya, aro bwkhano nugwi saima khana, nukjaya kisa zoom khe phunukdi. Ang khe naikhe tak se room ni okhoro, yang khe borok khe shoot khalai tongkha aro. Tei ang oro kisa naithok kha tei watwi bahai khe phai tong, norokno kisa khorang khwna rinai do tongmani. Aswk khe watwi phai tongkha yango. Tama bukono kisa khai rinai, ya khe bolong khai noise phaio, watwi ni birat noise phaio, oboni bagwi se. हाँ, ये कर लो पहले। Oi, abo nwng hapkangma yakmani diba? Ha? Gate no khukti yakmani. Hai phano kisa phekmani wngya kho, guys. Abo nwng sa wngkha. अरे कहना क्या चाहते हो? Tamoni? Nwng phegwi o pass. Wngkha phek, phek bote phekmani mar, guys. Ang sai tongo. गौर से देखो इस चेहरे को, बहुत ही हल्का है, पतला है। अरे बड़ा कमजोर लेग पीस है, इस मुर्गी को पोलियो हो गया था क्या? इसलिए वो नहीं दया, दया जैसा नहीं, मतलब वो तो पाया। Tamo tongo. O bwrwi khe phai tongma hino. Ani bo tongo ang samano. Nono ma phai nangmani. On bai nono ang ma phai phai tabuk. Ready di. Nwkrajwk bai. Nwkrajwk. Bwkrajwk nangmo. One, action. Ba, white shirt ba tini mwchang ma ba. Paikha? Ma. Ma. White shirt hinla? White shirt. White, white, white shirt. Nige, shirt ribe da. White shirt. Bino busle ba ngi jinggo. Bhabi ne khayo. Okay guys, tini bisi shoot se khaimaliya, aswk je khaima to khaikha. Last tini kisa tongmani obono mili rina hinwi tongma se mili ri si manliya. Current pura dui bar dui bar current thango, current thamani pore tei phasa phailiya haya da. Kolom mani pura thwina naikha chwng oro. Kolom rok mo. Phailiya hwnkhe ba takhe eko. Roba ri rok khe khwna maliya takhe nini mali aswk. Day 3. Tono no hor kaham. Phungo to norokno ang vlog phunuk manliya, tamoni phungo kisa selemani bagwi ang thangliya. Khe tabuk night ni shoot. Eko watwi bo phai tongo, watwi pene pene. Tini sapung watwi bo wajak, sapung ya. Mane sarik ni simi watwi wajak, to yang khe shoot. I don't like it. Nwng phirigwi goron nogo no thanai. Na malaya no. Eke yang khe Susma tini tongmani khai tongkha. Mayu. Bo tini watwi sek sego guys, jotoni sale kaham kam khaikha. Chuno talni awan charijak bo naithok sukha. Oi, bwnai. Do phaikala station o. Nini bai kaisa khus khobor. Chwla masa tini white color bai belai mwchangwi tongha. Tamo. Chwng bogo sirina le. Yang de khna ga chwng bogo sirina. Tamo. Tamo ni puja bo. Bo ano muni punogo. Yana sik sik nang, yana sik tong le. Ika ang apurno. Suman ni smile kisu naithok no. Tamo Colgate bai brush khai sagadi. बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। Homa, homa, hoi, hoi, brake lagao bai. Train phai rioi shoot off wngwi thangkha. Yang Agartala ni train phai tongbla, oboni bagwi o train khamchuja ma thangliya. Thangmano hinda. Guys, takphano train thaiya ko. Ulta se tei kaisa train phaijak iko, mal train phaijak. O train takphano thani kotor thani. Guys, tabuk tei koita baji tong nai nai. Nugwi mankha na tei koita baji tong. Tei chini phaiya ko, mane o train phaiya ko, obo nasing tongo. Tei thani ang. Akon dara colour rijak hwnkhe tamo lengba. Tamo? Tamo? Sikra wngkha. Baby. Tamo nurung ore ang yang sikra. Bo kisa munisa munisa wngjak. Kuida? Iko bwla sok paikha, swngya ji bono no. Esiyo sajak le ya Susma ni expression no. Mokol kena khenayo. Nwng bo malai pho, bo bo malai pho. Bini boyos ang tang khai tong sinani. Ang khari hang sinani. Iya ko. Nok bising lai lai khna na. Aya ma, aya. Aki, aki sa hati. Nok bising lai lai khna na. Aya ma, aya. Ati tangnen norong bwsa rok swrwngano. Aya. Nok lai khna bisi. Bo biru khai chanani. Hui, hui. Kalai nai, ta romsi obo kopal. Naigidi nana chuno doram pai Luxury phaio. Express minse, express ani uklogo yang khowai sai tongo. Hinkhe ma Susma khe thangpaikha, bo thana bagwi kisa dokha to, hini phaima balukjak bwla. Hinkhe ang bagwi nogo khatang su kapo. Aboni bagwi thangpaikha bo. Belai disturb khaio guys, aswkno. Tei dorom pai chainai gena, olo malai na. Sarojoni. Oh, bini town ni pala gakha re. Bini oro man dudlek te.